Sauni e tatala lau Afioga, ua polo i ai le ola, polo i ai le mana, polo i ai le faamalologa, upu e manuia ai le tagata, o lau faasinoga ma lau taitaiga o lo o i ai lau Aumaia taliga o le poto ina ia o matou faalogo ma lagona lau Afioga i lou fetalai mai, aoao ina ia o matou iloa atamamai ma poto i lou finagalo. Matou tatalo faaauina le mea faigaluega e faatauvaa, vaivai ma valea. E manaomia lau faauuga, aua o lau upu ua uma ona faaauina, a o le tagata e manaomia lau faauuga ina ia o matou lagona lou fetalai mai lenei po. Avea lau upu o se faamanuiaga i o matou loto, se faamalosiau e faaosofiaina ai lo matou ola, e fia galue pea, e fia auauna pea mo oe lo matou Atua. Faafetai o avanoa ua matou maua, ona o Keriso Iesu le Alii o le ola. Amene. Amene. Ia lelei, e lelei le Atua. E lelei le Atua. E faamaoni le Atua. E faamaoni le Atua. I taimi uma lava, na o lou liliu lava i ou autafa ma e faatalofa i ai ni lima se lua pe tolu. Fai ai e lelei le Alii. Tulai le faaaloalo ia ma le gatete, solituina ai le paia maualuga o lenei mafutaga i le susu o lana auauna ma le faletua. Eetai paia lau faigaluega o nofo atoa o le mafutaga, tupu ma ee, tamalii ma failauga o faletua ma tausi. Malo le faamalosi, malo le taupati, malo le tuulaauiti mai le ala, ona o lou fia i ai toe sauniga o lenei po, o aso paia o le Alii. E lelei le Alii. Manatu ua e le vaai i le isi itu i tulaga o le vevela o le aso. Peitai, ona o se lagona e tupu i le loto e fia galue, e fia auauna, e fia faia se mea sili i le Atua o lenei po, ua mafua ai ona e alaala i lenei po. E le agavaa sau pati mo le Atua i lenei po. Faamamafa ia te Ia sau pati. E le tuua i lalo le faatalofa, lima o le faatalofa, avatu nisi ua asia le malu o le Atua, malo le onosai, malo susu mai, ia avea lava lou susu mai o se faamanuiaga o lenei mafutaga, ia avea foi lenei mafutaga o se faamanuiaga i lou finagalo, a o se viiga e maualuga i siitia o lo tatou Atua. Faafetai ma e fia faataua lenei po lou oo mai ma lou faamalosi, ona e taua ia o le upu lea o le faamalosi. O lo o taua le aposetolo o Peteru, fai mai o le mea lea ia outou matuā faamalosi ai lava ina ia faaopoopo le amio lelei i lo outou faatuatua, e faaopoopo le poto, e faaopoopo ai le onosai le lē gaoiā, e faaopoopo le amioatua, e faaopoopo le alofa, e maua e outou mea ia, ina ia faateleina le fua ma le iloa atili o Keriso Iesu. Ua e vaai le taua o le faamalosi. Lona uiga e le lusi loa i ai le mea nei. Ona o upu le aposetolo Paulo, e le o se mea faalea ma lou tautigā i le Atua ma Lana galuega. O le a tatou o i upu a le Atua. Ia e le tuua i lalo le faatalofa, ia e faatalofa atu foi i le uo ma paaga i latou o lo o maimoa mai i luga o upega tafailagi, i luga o le initaneti. Ia, faatalofa i lau susuga i lenei po, faamalo le onosai. O a mai oe? Ia, ia le Alii, o lea o le a suagi loa lau tusi, lea o le a faitau le tatou tusi i lenei afiafi. maua ai se fesoasoani faaleagaga. Ou te faafetai foi i lana auauna o le tofiga, maua sou avanoa ou te auauna ma fesoasoani ia te oe e ala i Afioga a le Atua. Tusi masani, pau lava le fautuaga i lenei po, aua ne i avea lou iloa ma lou malamalama o le faamatalaga o lenei mataupu e ave esea ai le taua o Afioga a le Atua, o le upu a le Atua e fou. Luka mataupu e 5. Fuaiupu muamua, Faagata lona faitauina mai le fuaiupu e 7. Manatu ua maua, afai ua maua lau tusi, ona e laga mai lea, Viia le Alii. O le a tatou faitau faatasi i ai, faitau. Ua tali mai Simona, ua faapea mai ia te ia, E Alii e, ua atoa le po ua tigaina ai i matou, e leai ni mea ua maua, a ona o lau fetalaiga, ou te tutu ifo ai le upega. Ua uma ona latou faia o lea mea, ona latou sinukia lea o le aau lautele lava, ua masae ai o latou upega. Ua latou genogeno atu i o latou le tasi e omai e fesoasoani ia te latou. Ona latou omai lea, ua faatuma i latou faatuga e lua, ua tali momoto ai. Ia ave saupati mo le fofogaina o Afioga a le Atua. O lau faitauina o Afioga a le Atua, ia o le fetalai mai lea o le Atua ia te oe. Mea nei, o manatu o lenei afiafi, e le tuua i lalo le agaga faafetai. Faafetai ai i lana auauna ona o talosaga o lo o molia pea mo Ekalesia, tagata ma lana o lo o atiae fanau i aoaoga, tagata e faigaluega, sina molimau laitiiti lava i le mea lea ou te faigaluega ai. E aso Faraile lea na tea, ou te fia molimau ona o le faamaoni o le Atua. A o faia le galuega, manatua foi o lenei galuega ia e fai sina tigaina, ia ae le se tigaina tele foi. A o faia le galuega, sa vaaia lava le matagofie o le Atua, ona o se mea na faateia ai foi le loto. Sa savilivili le aso lea, manatua le galuega lea faaaoga, o le tipiga o uamea. O uamea ia e tipi pe a ma le 24 inisi le lautele o uamea ia e tipi. A o le mafiafia o uamea, e fai sina mafiafia o uamea ia e faaaoga e fai ai pi mo fale, fale tetele, tulou. A o tipi la uamea, ou te le o iloa le fiki mai o loi afi. E fiki mai la o loi afi ma pa i lou tino. Manatua la, o ofu ia faaaoga e matou, le tau o mea o kava lola, a, o kava lola, e i ai la ma ofu ia e ofu totonu. Ou te le o iloa o la e ua mu le ofu, mu le kava lola. Tulou lau faafofoga, toe mu ma le ufale totonu. A o le mea e malie ai, o lea e mumu le afi, o lea e vaai, o le susuga ia Iuni na valaau mai ia te au. Tole! Tole! O la e mumu le afi, o la e mumu le ofu, ae o le faalavelave ou te le o iloa. O le mea matautia lena na tupu, tele se afaina o le ofu, na mu. Mu ma le ofu la i totonu, ae leai ma se mea o lou tino na afaina. Mea lea ou te faafetai ai i le Atua i Lona faamaoni ma Lona lelei e le o siuia. A o matalatalanoa ma lana auauna, sa talanoa pea ia i se mea na misi. Ae e i ai le mau na tuu, na tuu mai i lou loto. E i le Salamo e 92 fuaiupu e 6 na e fai mai, Mai o ona apaau e ufiufi ai oe, e te sulufai foi i lalo o ona apaau, e fai lona faamaoni e puipuia ai oe. O le mau la na sa ou na tuu mai e lou mafaufau i le aso na, oh, leai e faamaoni lava le Atua. O le ufitaga o le toto o Keriso, na laveaiina ai le ola. Faafetai i le Atua, faamanu ua sui le failauga o lenei po. Amene. Ae ou te faafetai i le Atua, leai se mea na tupu. Manuia mea uma. Faafetai i lau tatalo Ekalesia, faafetai le tatalo i tagata o le Atua. Ia maualuga le viiga o le Atua. Amene. Ia o nai molimau pupula na. O upu a le Palemia Peretania o Peniamina Disraeli, o le misiterio o le olaga faaeaina ma le olaga faamanuiaina o le tagata, e mafua mai i lau sauniuniga atoa ai ma lau tapenapenaga mo lona taimi pe a taunuu mai. Amene. E 80 tausaga o galue Mose mo le galuega e fai i tausaga e 40. Wow! O se taimi umi lea na faatalitali ma galue ai Mose ma le onosai, e ui ina ua ia te ia mea uma, auā o ia o le aloalii o le tupu. O le atalii o le tupu, peitai, e le i vaai Mose i vaega, vaega ia, e le i vaai i manuia o le tino. Ae ina ua malamalama lona mafaufau, ua manino lana vaai, na ia filifili ai faatasi ma tagata sa i uta e lelei ma manuia ai. Amene. Lea na taua e le Taitai i lenei afiafi, manuia o le Atua. O manuia o le Atua mo tagata uma lava. Ae o le fesili i lenei po, ua e sauni e tali manuia o le Atua? Amene. Manatu o se faataitaiga tele lea o le taua o le ola e sauniuni, ola e tapenapena. Aua afai e tele ma taua se galuega o e fuafua ma faamoemoe e fai, e tatau foi ona tele ma taua lau tapenaga. Aemaise ia lelei lau sauniuniga. E mafai foi ona e faaalu se vaega tele o lou olaga, ae laitiiti se taimi e faatino ai lea auaunaga po o lea feau itiiti. Afai e uma ane lena feau itiiti, a ua e faataunuu po o le aposetolo Paulo, ua ou tau le taua lelei, ua iu ia te au le tausinioga. Upu o le tagata ua malamalama ma ma manino i lana vaai, upu o le tagata ua saunia mo le Malo o le Atua. Upu o le tagata ua saunia i manuia o le Atua, fai mai lana faamatalaga, o le mea lea matou te le vai faavaivai ai, e ui ina tauauna uma o matou tagata i fafo, ae o lo o faafouina pea totonu i lea aso ma le aso. Auā o lo matou puapuaga e mamasagia ma vave mavae. Peitai, e tupu pea mo i matou o manuia e mamafa ma le silisili ma le faavavau. Amene. Le taua o le tagata e ola e sauniuni. Ko 10 i latou na o, na o e faatalitali le faatoa faiava. Taua e le Tusi Paia e toalima i latou na o e le gata o le lamepa na ave, ae na ave foi ma le spare suauu. Le tapenaga. Fai mai lo latou molimau, ona o le a lava latou te le iloa le aso, latou te le iloa le taimi, le ituaso ma le aso e sau ai le atalii o le tagata, e sau ai le faatoa faiava. Mafuaaga na mafua ai ona o ma le tapenaga. Ae o ia e taua ai le tagata e sauni ma tapena lelei, le tagata e tapenapena, e sauniuni mo lona taimi i le taimi e faaeaina ai. A o le i tuuina atu e le Aposetolo o Paulo le galuega i Timoteo, sa muamua ona ia apoapoai ma faalototele i lana auauna o Timoteo, ia taumafai ina ia avea oe ma le e fiafia mai ai le Alii. O upu e luitau, ina ia faasaunia ai lana auauna mo galuega lelei uma. Peitai ane i lenei po, ou te fia soasoa atu ia e tagai ane i le fuaiupu e 6. E le o le atoaga o le fuaiupu e 6, a o nai laina i le fuaiupu e 6, e faapea lona faitauina, ua masae ai lo latou pega. Amene. O lona uiga, o se tulaga faaletonu ma ua leaga lea ua i ai ou pega. Ua uma le asa lau pega, leai se i'a na maua. A o lea ua leaga. Pei o le manu lauti lea o le feau o le talalelei e fia molimoli i lau faafofoga lenei po, ina ia faatapena ma faasauni ai oe le kerisiano, oe le tagata galue, oe le tagata auauna i le Alii, le tagata faatuatua i le Atua. Sauni lau pega. Sauni lau pega. O lona uiga o le manaoga e manaomia ina ia toe sui ma toe fonofono, toe faaleleia ina ia lava ma ia malosi o tatou pega. O lou loto ma lou agaga e tali ai faamanuiaga e faamanuia mai ai le Atua. Amene. Ona ua toatele tagata ua sauni o latou pega mo le saogalemu. Nisi ua fai teugatupe, ua fai faatupugatupe, nisi ua fai insure, ua insure le taavale, insure le fale, insure le toalua, insure le fanau ua oo ai i mea ola, taifau se tulou ua insure. O fuafuaga lelei ia ona e le talanoa nisi o mea e tutupu, aemaise o ni faalavelave e tutupu mai. Amene. Ae o i e taua ai au gaioiga. E te tapena ma e sauniuni ai mo lou faeaina atoa ma faamanuiaga e faamanuia mai ai le Atua i le Tusi a Malaki, mataupu e 3, fuaiupu e 10, o lo o faapea ona fetalai ai le Atua. E mafai ona toina pupuni o le lagi mo outou, ma sasaa atu le manuia mo outou, seia silisili ona tele. Aleluia. O le upu manaia na i ai, o manuia o le Atua e sasaa mai. O lona uiga e matala ae tatala ana faamanuiaga mo oe le tagata talitonu ma faatuatua. E te maua ma ou maua pe afa pe afai tatou te talitonu ma faatuatua i ai. Aleluia! Afai e oo ina sasaa mai manuia o le Atua i luga ia te oe, e i ai le fesili mata ua e sauni e talia. A o lava avanoa ou potu oloa o lou loto ma lou agaga e tuu i ai manuia o le Atua, po ua e manatu ua lava asia mea o te i ai? O le kama ua lava o le loku a, o le kama ga le faamaopopo a, usoe o le feau ia e toe tuutuu mamao le uta ma le tofa. Ia e toe vaai manuia o le Atua e ao ona toe fotuai ai ina ia e sauni ma tapena i le taimi e faamanuia mai ai le Atua ia te oe. Fai mai Iesu, O a'u sa tamaoaiga, a ua, a ua faamativaina a'u ona o outou. Ina ia outou tamaoaiga i lou mativa, o le finagalo o le Atua ina ia tamaoaiga lana fanau. O le finagalo o le Atua ia manuia lana fanau. Amene. Ai le molimau a Luka, ua tu Iesu i le auvai i le vai o Kenesareta, a o le motu o tagata ua fetuleni mai, ua fetaogi ai, ua mafua ai ona kumukumu ma feomai i luma o auvai. Peitai e le i kumukumu mai nei tagata ona o le fia ai'a i le faiva o Petelu, leai, ua mafua ona i ai i i ona e fia faalogologo i aoaoga o Iesu ma e fia vaavaai i vavega ma faailoga e fai e Iesu. O tagata ia e kumukumu i, o tagata sa mama'i i ma'i eseese i le mataupu e ono. O lo o talanoa i ai i vavega na faia e Iesu, lea la ua le toe fia o i le fale tagata nei, a o lea ua omai e fia faalogologo. Lea ua omai e fia vaavaai i vavega e faia e Iesu. A lea la ua omai i luga i le vai o Kenesareta. A o i ai le faiva, fai mai le faamatalaga a Iesu, le Tusi Paia, ua agai atu Iesu e saili se vaa e fia faaaoga. Peitai, e agai atu Iesu e lua vaa ua talanai o latou upega, po ua tatao latou upega, o lona uiga ua faamama o latou upega. Ua foi tagata, ua foi le aufaifaiva. Ona maliu atu lea o Iesu, ua faaaoga le vaa o Petelu. E alu atu la Iesu, o la e faatupe ke, lona uiga o la e faatupe, tulou, o la e faatupe a le faatu o le saiga foi lea. I le mafaufau o Petelu, ua matuai le mautonu, ua matuai leai se mea ua toe i ai le mafaufau o Petelu, ua keli Petelu i le mea ua tupu. Ua alu le po, leai se mea na maua. O le faamatalaga lea a le Tusi Paia. Fai mai le tala a Iesu, Petelu, tuku atu a vaa i le loloto, ona tuu ifo ai lea o lou tou upega. O lea e tau faamalamalama ifo e Petelu le tulaga o lea e i ai le faiva. Manatua lagona o Petelu, o se lagona ootia maasiasi ma ona o talaaga o le vai lea, o se tagata e kaukaua, Petelu o se tagata e kaukaua i le mea i gataifale. Peitai ane, ua uma le poto, ua gata le iloa, leai se mea na maua. Pei o i lea na matua faaletonu ai le mafaufau, ua maasiasi Petelu. Faafetai e tupu le faafitauli lea ia Petelu, o la e tu ai Iesu. Petelu, Peter, ua tu atu le vaa i le loto, tu e fai lau pega. Sauni lau pega. Muamua, ona e i ai fuafuaga loloto, e i ai fuafuaga tetele a Iesu mo oe. Amene. Toe faafofoga. E i ai fuafuaga tetele a Iesu mo oe. Mataupu e fa, e maitauina o fuafuaga tetele a Iesu o lo o fuafua ai mo Peteru. Peitai ane, o nei fuafuaga e le o sauni ai Peteru mo ni mea tetele. Gailoa i le fetalaiga a Iesu na fai atu iā Peteru, Peteru, tuu atu le vaa i le loloto, tuu ifo ai iā outou pema. O le manaoga lea iā Iesu, e tele upega. Tuu ifo i lalo o outou upega. Peitai, i le tali a Peteru, fai mai le faamatalaga a Peteru, Iesu, ona o lau fetalaiga, ou te tuu ifo i lalo le upega. E tasi lava le upega lea e tautala i ai Peteru. E foliga mai e tasi le upega lea e vaai ma mafaufau i ai Peteru. Galo ia Peteru, e tele upega o lo o manaomia i le finagalo o le Atua e fia faaaoga. Ae tele ma anoanoai mea o lo o fuafua e Iesu mo Peteru ma le ausoo i lea aso, ae o le faalavelave e le i sauni. Amene. Taua lau sauni muamua ona e i ai mea tetele, lua, e i ai manuia. Amene. E i ai manuia. Ua ae le faiva. Ua matua tele naua le tamaoaiga. Ua masae ai le upega. O le mea ua tupu ua valaau atu isi vaa e faasoa atu le tamaoaiga lea ua maua e Peteru, e faasoa atu le faiva. O le mea ua tupu o le molimau, o le molimau a le Tusi Paia, ua iu ina tali gogoto ai foi ma isi vaa. Le tamaoaiga lea ua maua. Ae o le faalavelave ua tupu, ua masae le upega, o lona uiga, e le o lava le tapenaga, e le o lava le sauniuniga mo faamanuiaga ua sauni le Atua e sasaa mai. Peitai, ina ua iloa e Peteru nei mea, fai mai le tala a le Tusi Paia, ona faapau lea o Peteru i ona mae ma le ofo tele. Atonu ua iloa e Peteru i le aso na te manaomia nisi vaa se tele, ma na te manaomia nisi ituaiga upega eseese e tuu i ai manuia o le Atua, e tuu i ai faamanuiaga ma le tamaoaiga o le Atua o lo o fia sasaa mai. Peitai, ua masae le upega. Afai o lo o e tatalo ma e naunau e faalautele lou faaeaina ma le sologa manuia i luma, o a ni mea o e faia e te sauniuni ai mo mea tetele? E sili le masae o le upega i le taumasuasua o manuia mai le Atua nai lo le masae ona o le faaaoga sese i mea le aoga. Ae a masae le upega ona o le faula'i o manuia mai le Atua. O le mea moni, e faigofie ona fonofono ma toe su'i ina ia saoga aoga pea. Ae a masae le upega ona o le faaaoga sese, upu a le Tusi Paia e leai se mea e toe aoga ai, na ona lafo i fafo ma solia e tagata. O le luitau, aua e te vaavaai masei, Aua e te tilotilo masani, a ia fai oe ma mea faigaluega e sui ma fonofono ai le masae o isi upega a le isi ou uso. O a mai oe i lenei po? Fanau fau, malo le taui, malo le taumafai, malo le faamalosi i aoaoga, o lea ua faaiuina le taumafai, a o le upu a le Atua, o le tama poto e fiafia ai le tama, o le tama valea e faanoanoa ai le tina. Faamanuia mai le Atua i lenei po ale lau faafofoga ona Iesu.